Ikolah kalaluannyo di silang nan bapangka, ateh karajo ba nan pokok. Ata andika Mukhtar dahulu, kini bagala Datuak Baginda Ali. Ruli Rahmadi Sutan Mantari dahulu, kini bagala Sutan Baginda Ali. Bahrizal Sutan Ameh dahulu, kini bagala Tuanku Baginda Ali. Sado nan tacurai tapapa, tahatok tabilang dari awa sampai akia, nak mintak dikakalaweh dirantang panjang, satantangan gala pusako baliau. Jikok basuo di alek jamu, nak mintak dibaok sadaun sajamba makan. Jikok batamu di labuah di tapian, nak mintak disawo-sawokan gala baliau. Takhusus kapado Inyiak Datuak Baginda Ali. Kok ka bukik nak mintak dibaok samo mandaki, ka lurah nak mintak dibaok manurun. Jampang tumbuah kusuik di kampuang nan jo nagari, kok kusuik nak mintak dibaok manyalasai, kok karuah nak mintak dibaok mampajaniah. Kan baitu bana lalu nan